Guys, zinthu zina kumamvetsetsa, kumafutsitsa, kumvetsetsa komanso kufutsitsa, kufunsa kuti what do you mean? Mukutanthauza chani? Sindinamvetse. Why? Something like that. Osangokhala kuti iweyo wangokhala basi kumangopanga zinthu interpret, kumangozimasulira mu bongo mwako mokha. Kumamvetsetsa zinthu anthu kunjako akuberedwa. Akuberedwa. Kani ndisena kupatseni kankhani akakaka. Kana chita ku blind tire. Munthu ali mu church. Right? Ali mu church zapeza kuti akupemphera. Kumbuyo kwa munthu ameneyo kuli munthuso. Ndi akumukodola. Hey. Kana kanamuza mawu kukhutu. Mawu ajamati. Uyenda. Basi. Akula ajana ngova zimene zanangoti okay. Okay. Basi. Anango masuli yekha mutu makemo kuti basi. Ndiyenda. Mwina kutheka nkulu yu akuona ngati nesi ndibe miyendo. Mwina akuona ngati ndine olumala. Kapena akuona ngati ndimavutika miyendo. Mwina asakudziwa chimene akukamba iyeyo. Ndimayenda kaletu. Ndiyendanso munthu ndi wanje. Church service itatha. Ndi pamene munthu uyu anapanga understand tanthauzo limene amayankhula munthu amene anali kumbuyo uja. Fana ngomuza kuti uyenda kana iye nkutulo kumapita. Chimatanthauza munthu chitino kuti akuluwa pamene afika panja kuti atenge taxi angane mthumba anapeza ndalama mulibe wallet aba. Ndiye munthu akankhula zinthu kumamvetsetsa kuti atanthauza kuti yani. You understand? Osangura basi okay. Why am I saying so? I'm sometimes timafuna tikhalenga limina kandi fozindikira kamina sitifuna kuoneka ukape ka zambiri mango. That's why timaberedwa. Like how dare you ungampase munthu 202.5 million malai kwacha kuti akusinthire mayen and you don't know this guy. And this guy actually is from Ghana. And you know history and how Ghana. How stupid are you? Like, I don't understand. Guys, I'm sorry for the language comment. Come on, guys, you know, Nkula amene yu Boma Ousu kufika ku Malawi kuchoka ku China. Ku China ko was lost in China so. Because I think you know China amene ku Malawi anabwera ko ndazora ku Malawi makapa amene lapita. Kupita ku company target yake na makampani atatu. Anapita company imodzi chakwanje wako Purity and Sanitary Products. Kuwaza kuti akulu malenga ndi mine forex kuvutira ku Malawi. I have an idea, ndi solution. Ndofuna ndikusintheni. And the company without questioning, without what, how? I mean, mungarenga ndrama yochuluka banje 202.5 million. Like, come on, man. Ndrama yochuluka mbiri. No, we're talking about 200 million plus. Wampasa amene nyamara wazaka 23. Basi karisinte. Really? Guys, no. Mabongo athu, yes, sometimes mavuta ambangisa kuti munthu uzingopanga zino. I know kuti forex kuvuta. Come on, guys, like you can do better than that. Like you can think, man. You can think. Bas kungobereka basi ndrama ndimene basi katisinthile. Why? Just because it's coming from China? Muntu wafika pa 1 September from China. 1 September.
pabwalo la ndege Kamuzu International Airport. Munafu ufuna cho kuChina hema kuti hayi abasi mpatseni like come on man guys kumala like you guys like I don't understand like you guys muntu kungofika basi ineni masina ndama ndipase ndama zanuso basi kungopereka ndizimenezo Peter no connection nothing. Anyway apolisi akumalawi akugwira ntchito and this guy anali amakhaku 43 and amadigira kuti abangeso scam abeso makampani na angati awiri koma analibe makwacha ndiye chimene chinachitika nangoti koma anali ndi degeso kuti iyemuke mawa azipita ku Ghana ndalama ija kuti waba yeye chimene akukamba akuti hayi ababa anandiuza kuti anabukira ndege anabukira malo komanso anamuza kuti ampasa $500. Like how? Like $500? Panchito is saying, no, that's a lie, man. That's a lie. Yeah, whatever I'm saying, that's a lie. You know, we don't want to scam and dramas says, oh, $500. Really? $500? What is $500? $500 in the chan. The chan $500. That's almost 2 million. Almost 2 million ku the black market. You about 200 and there company now. Okay, I won't go for bus, but sometimes it's like I can't go to it's been used and I'm going to Chito. Anyway, we're not talking about this guy Owusu and how Ghana guys say and how Ghana am a ba and how Ghana am a scam. You understand? Come on, the thing is like, how dumb are you? Like that's like you're dumb, man. Like you go back and drama yourself to bas. Tien damandi. No, guys. No. Don't do that. Don't do that. I'm allowed. Much changera. Like I'm so like I laughed. The first time I saw the like in Town Academy, for the first time. Tango iwana ndangori kupusa wake like come on. No, yeah, that's it. So I believe I'm mubwira muntu yo ali nthu mu custody and yeah, so zinabeza kuti even drama yoso anatumizaga mu account mwa muntu wina account yo ndi businessman yo wankulu kumando wa Lebanon ndi analiso connected iso ndi madilu somweyo. Like people are doing things mugona kumano guys 202.5 million Malawi kwacha just like that. Anyway, good luck. Good news no ndama aiba ngati cover yabwelera ndithu ndo nawo sapolisi so apa kulapo sobati pati pompa apa kulapo nangasina guess shit. You know my cases like apa kulapo so pota ase ndakasindra right amboreka no beauty give it. Yeah, they you know kuma beba at least good news is ndama yapezeka. Kama guys ufuneka kumachenjera kwambiri kumamvetsetsa zinthu umuntu akabwana nkhani umuntu akatere kumamvetsetsa uyona kafusa mafusa niyeni sana kabe ndama zimene zonso akulu iniyo mochokera kuti hayi I'm from Ghana, I'm coming. Okay, come on, like you my yena amene wawa like ndama mbiri mene sunga ngopereka kwa muntu basi yo mamvetsetsa kulipo kuza one day uzawuzidwaso muli mu church kuti uyenda yo amen. Oh, zenda basi.